Nyob zoo nej sawv daws, kuv yog Maim, kuv xij muaj mob, kuv xij muaj mob taub hau, yog thov nej phooj ywg sawv daws tej, yog nej leej twg paub muab tshuaj no los kuv thov nej muab me ntsis tshuaj tuaj rau kuv, ua tsaug rau nej sawv daws xwb os. Tej lub sij hawm kuv xij tsis tshua nco qab mas xyov tes yog kuv tus mob no mob dab tsi, yog nej leej twg paub no los ho nej ho hu xov tooj tuaj rau kuv, qhia kuv, rau kuv niam nkawd, kuv niam peb, kuv yog Xeev Riam tus ntxhais nyob ntawm zos Mab no, kuv nyob rau teb chaws Viaj. Xyov tes cas kuv tau ib tug mob zoo li no, es nej thov nej sawv daws pab pab kuv, yog nej twg paub tshuaj dab tsi los nej qhia tuaj rau kuv, kuv mam tuaj caum nej saib, muab tshuaj rau kuv, saib kuv puas zoo li nej. Thov nej pab kuv, thov nej pab pab kuv saib kuv tus mob ho puas yuav zoo puas kheeb os. Kuv kuj xav zoo yam li luag tej thiab os, tab xyov tes kuv tau ib tug phem mob es tej thaum kuv xij tsis tshua nco qab es nej leej twg nej pom kuv no los nej tej thaum nej pab kuv, pom kuv los nej hlub hlub kuv thiab na. Kuv txom nyem li, kuv tus mob tsis zoo li lawm. Peb txom nyem peb tsis muaj nyiaj mus kho li, yog nej leej twg paub muab tshuaj dab tsi no los thov nej ho pab muab tuaj rau kuv es kuv ua nej tsaug qhia kuv, qhia kuv es lwm hnub kuv ntsib nej no los kuv mam li qa. Kuv thov nej sawv daws yog leej twg paub muab tshuaj no los ho pab muab nyob rau zos twg pab muab tuaj rau kuv kom kuv tus mob, nej pom kuv ces nej ho pab muab, nej muab tshuaj rau kuv, nej caum tus YouTube no nej pom kuv ces nej hlub kuv os. Kuv txom txom nyem li os cov phooj ywg. Kuv niam los kuj mus ua niam lawm, kuv nrog kuv txiv nyob xwb os. Ua tsaug nej cov phooj ywg sawv daws na. Nyob zoo nej na.